Ia Bangladeshna chini ra·anggipa gari ga·akaha. Hai, rimchaksoa sakantikon changsatai gitalgipa video-na dal·de dingtangmancha na·simangna gipin video-ko ra·baenga. Dingtangmancha dakgipa video ne dal·de. Ian an·ching India-oniko Bangladesh-ona je bostukon supply ka·engachim, uani gimin ong·gen ia video-de. Mo, nina, mai dakgipa video. Video-ko knana skang, na·a channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donangbo. Aro namnikenchim ong·ode, video-ko like ka·na gualpanabe. Na·simangni pilak dakchakaniko anga man·chongmotenga. Beben mitamrang dake maina agangen neglect ong·aia mo. Gimik dakgipa video-kon aro gimik YouTuber-rangkon neglect-e dongaia. Aro negative, positive comment dongtelaia mo. Minggni comment dongtelaia. Negative aro positive comment dongtelaia ane. Unigimin namnikgipade like ka·bo aro namnikgipade subscribe ka·bo. Namnikgijagipade video-koba skip ka·e re·angaibo mo. Unigimin video-ko niangna aro knangna. Mai dakamancha ong·a aro photo-koba niken. Mo, mai obosta ong·achim mo. Nianggen an·ching knae ra·angchengna mo. Bang·gija. Dingtangmancha ian truck ge·gni ia somoio bolni dolong uno baita ton uno maximum on·achim mo. Uno 9 ton-kosan on·aia, ton 9 mangmangkosan on·aia uko re·anio. Indiba uara baita ong·jok, 100 batpilanggnok mo, tonan. Garini weight aro garini bostu gatgipa baita weight donga, ua gimikko hisapatode, aro photo-ko na·song niken, uno baita ton ong·na kraa, uara mai dake a·sel ong·a, nikangna gita man·gen mo, agansretaia, kema ka·bo. Ian truck ge·gni apsan re·baha, truck dal·gipagipa, truck dal·arara ge·gni apsan re·baa bisong, chini gnang, chini gari chong·motan, Banglaona supply ka·gipa. Ua apsan re·baha, nangchapna plan re·baa, uno nikani gitade. Uara chiniara baita packet ong·gen gari ge·sao. Bisong gatbaengon chinga ma·sina gita man·a, 400-rang packet gatbaenga bisong. Chini packet 400-rang gatbaenga ong·ode, uno gari gnio maximum packet baita ong·gnok mo, 800 ong·aenga. Aro badia bade 450-rangba gatbaenga. Dake ong·genchimode 900 ong·angjok mo. Ua dolongni capacity-ara 9 ton-kosan dona. Uni a·sel ia obostade ong·jok. Gari ge·gni ga·aktompile dolongde bi·rujok. Obostan dongjajok. Iarangan photo ong·a. Unigimin ian dake an·tangtangko, an·tangtangni weight-ko hisapgija, dolongni capacity-ko nigija, salaniara sani a·sel, an·tangtangni a·sel. Sako gimatenga, an·tangtangkon gimatenga. Unigimin pilak dakgipa driver-rangba gimikko salenggipa, gari gora salenggipa gimikan an·tangtangni salenggipa garini weight-ko nina nanga, dolongni capacity-ko nina nanga. Ia Bangladeshna chini ra·anggipa gari ga·akaha, gari bolgni. Ini manderangde jokana. Ini ge·sanide sku betana mande. Injure ong·ana. Ja·graoni, ja·graona biangaha. Chini bolgni donga, police-rang donga, indiba manderangko nikjajok. Pakmaregipa ia, indake ia takwatba dolong. Bilman jaemingna. Manderang bang·a, police-rangba donga. Ye, bang·e ra·angachim ia. Uara dolongara RCC ong·ja, bolni dolong, beben berade steel-ko on·a, Indiba ua namen dolongara gitcham. Uni gimin uade amjaha, amjain uade bi·dilaijok, bi·groaijok. Aro unbaksanaba ian dakgipa main road ramarangko sani kam, sani dakna nanggni kam re·ara. Mo, chanchiatna gita nanggen. Sani dakna nanggni kamrang. Mai dakgipa rama, mai dakgipa jal·ang ong·engachim. Mongsongbate South Garo Hills-ko neglect. Uni a·selba indakgipa obostaona sokenga. Saksa sakgipani janggiko indakgiparangchiba rusiatna gita, gimatna gita nangenga. Uni gimin pilak ka·sarang, ia jekon aganode MLA, MDC ba MP, ba uandake dingtang dingtang politician dilgiparang, na·simangni daito ong·a iade, ne. Uni gimin na·simang iarangko nirokgenchim ong·ode, iarangko kam ka·genchim ong·ode, ian dakgipa a·sel obostaonaba sokjawachim. Beben iarangde nangana batpile salbaa, indiba iarangna batpilen salengaba mo, Assamrangode. Indiba uarangde mamung ong·ja, maina uade RCC ong·ani gimin, bewalkode, bewal wetrangkode man·aia. Uni gimin iade bolni dolong ong·ani gimin, indiken ong·angagenan. Mo. Uni gimin indakgiparangko niatna gita nanggen, rama jal·angrangko. Bano nosto ong·enga, bano namenga, namjaenga, uarangko check ka·nagipa na·songni jakon, ka·sarang, member-rang. Uni gimin, South Garo Hills-ko neglect ka·a, agrepile. Tura to Baghmara ramako aro Chokpot to Tura ramako niate nibo. Obostan dongja. Bang·a video-rango, bang·a manderangni aganako na·simang knana gita man·a. South Garo Hills-de ong·sibatsranggipa ong·a, ine mina. South Garo Hills-ni politician dilgiparang dongjajokma? Bachikatjok. Election-ni somoio na·song maiko ku·chaka? Uni gimin mikkangchide jaksitangko on·na chingade neng·gen. Uni gimin dakpile neglect ka·nabe. Maina iade public-ni ramasa. Na·simangba an·tangtangan re·enga, an·tangtangan ki·sang jingjatpile re·enga, ki·sang mangdatpile re·enga. Uni gimin iarangni gimin chanchibo. Indakgipa a·sel obostaona haida na·songba soknaba gnang. Sawa agana man·a, sawa guarantee ka·na man·a. Uni gimin iarangko simsakna gita, nirokna gita, kamrangko ka·na gita na·songni jakon. Uni gimin da·alni video-de iarangkosan agandapa, nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.